Kayı Obası'nın şerefli erleri, yiğitleri, hatunları. Çok şükür nicedir arar olduğumuz huzurumuzu bulduk. Yeniden hep beraber bu mükellef soframızın etrafındayız. Otağımız daha güçlü, birliğimiz kaim, yurdumuz şendir. Şehitlerimizin kanının diyeti sulh olmuştur. Aliyar Bey, Çavdar Obası'na bey seçilmiştir. Gayrı iki obanın da dertleri sona ermiştir. Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Ertuğrul Bey'im çok yaşa! Gayrı iki oba arasında ayrılık yoktur. Obalarımız siyasette de, ticarette de eskisinden daha güçlü olacaklardır. Türk'ün pençesi toprağına sıkı sıkıya tutunmuştur. Yurdumuz inşallah selamet üzere olacaktır. Allah cümlenizden razı olsun. Allah senden razı olsun beyim. Buyurun hele, yemeğimizi yiyelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ozan, bizi bir şenlendiresin. Karacahisar Kalesi de, diğer Bizans kaleleri de çınlasın. Baş üstüne beyim. Sefer düştü Gürcistan'a, bizim ile gelen gelsin. Mert gelsin, mert gelmesin, kanlı çaydan geçen gelsin. Mert gelsin, mert gelmesin, kanlı çaydan geçen gelsin. Kulak tut merdin sözüne, inelim meydan yüzüne. Ecel gömleğin özüne, kendi eliyle biçen gelsin. Ecel gömleğin özüne, kendi eliyle biçen gelsin. Dinleyin yiğit sözünü, çekerim güzel nazını. Gürcistan'ın has kızını, derkin alıp kaçan gelsin. Gürcistan'ın has kızını, derkin alıp kaçan gelsin. Kıratıma verin yemin,
kimselere etme zulüm. O yollarda çoktur ölüm. Tatlı candan geçen gelsin. Keyfin kaçmasın diye sana O demedik beyim. yollarda çoktur ölüm. Vasili Sütü. Tatlı candan geçen Helena Hatun'a evlenmeyi gelsin. teklif etmiş.